Мӕскуыйы цӕуы хӕринӕгты фестиваль «Вкусы России». Егъау мадзалы фӕлгӕты нӕ бӕстӕйы цӕрджыты зонгӕ кӕнынц регионалон хойрӕгтимӕ. Брендты хсӕн ирон чъиритӕ, ирон цыхт ӕмӕ хохаг мыд. «Вкусы России» конкурс арӕзт цӕуы президенты бадзырдмӕ гӕсгӕ. Ӕххӕстӕй кӕны хъӕууон хӕдзарады министрад. Мадзалы фӕрцы базонӕн ис, нӕ бӕстӕйы конд хӕринӕгтӕ куыд алыхуызон сты ӕмӕ сӕ нымӕц куыд бирӕ у, уый. Фарон конкурсы бацархайдтой 700 дыууын фараст бренды ӕппӕт регионтӕй. Уӕ зӕрдыл нӕрлӕууын кӕндзыстӕм, фарон дзы алайнаг чъиритӕ бацахстой дыккаг бынат. Два года подряд она проходила только в онлайн-формате. Там участвуют региональные бренды, и бренды нашего региона неизменно занимали призовые места. Сейчас нам представится возможность уже представить вживую все эти бренды. Наши сельхозпроизводители, переработчики участвуют при поддержке Минсельхоза Северной Осетии и выставочного фонда. Мы привезли образцы на дегустацию и сегодня представляем их на суд широкой публики.